Bînerê hêja û xweş tevî, bînerê kanalê Osmaniyê Peyam, silavê Xwedê li hewe bin. Evroke em hatîne qeza Sêmêlê ser bi parêzgeha Duhokê ve, da ku bizanîn rewşa xelkê vê deverê çi ast daye. Di gel me de bîner bin. Gela nahiya te ve Sêmêlê ya paş ve havêtiye û ya duê jî hikmet jî xemsar e gelek. Heta vê gavê hikmeta Herêma Kurdistanê tiştek bo Sêmêlê nekiriye. Bila bên reda me bikin. Bila bêne nav xelkekî. Bila bêne Sêmêlê baxivin. Gencê me yê Sêmêlê yê berev Ewropa ve çin, yê berev ji derve çin. Îdan ev çi ye? Derencamê xeletiyekî û stemekî ye ku beramber xelkê Sêmêlê. Wellahî şol nîne rastî şol yani zeîf e gelek û yani gelek hene muwezzef û rûniştîne rawestîne mal ve yani viga birayê min xirrîce û mal ve rûniştiye ve sê sal e. Bijîn tu wek gencekê qeza Sêmêlê yanî qeza Sêmêlê pêtivî bi çi heye te xwe genca û hem bijîn xelkekê bi giştî pêtivî bi çi heye an qeza Sêmêlê kêmasî çi de heye pêtivî bi çi xizmetguzariya ye daxwaziyê tu we ji hikûmetê çi ne? Destpêkê bi xêrhatina we dikim. Tab'an ekîd Sêmêlê ji hemî taxwe genc ji hemî taxa ve ya zulm lê kiriye. Yanî Sêmêlê ji hemî raxa ve hem genc û hem xelkê diyê taybetê sivîl. Tab'an ekîd hema ew lêk em diên behsê xedemata kin. Xedematê me yê Sêmêlê taybet rexê parkê û eve mehelê me yê dikevin jî bawer bike yanî kesek neşêt bi tazehî tê re derbas bibit. Yanî nûke xedematê me yê Sêmêlê ku eve elesas dibêjin evê te mehelê cidî din û dibêjinê Sêmêlanî bawer bike eve hemî mecariyê danayn eve sê çar sal e hêj yanî mixabin e çi xedemat bo nayê te kirin çi xizmet bo nayê te kirin. Ez şên bêjime te tu çî nûke biçiye min sîrîkê êvariya tu neşêyî taze tê re biborî manê ew jî her sêmêl e. Eva hefilka mirinê yanî mixabin e her heyvane nîne rîdan tê de çênebin. Eve hemî kêmasî ne yanî eve hemî ruha xelkî ya tê de çit xelkî mirit xelkî nisaxit bit û taybet nûke gencê me bawer bike ez gelek hat niyasim ji gencê me yê Sêmêlê yê berev Ewropa ve çin yê berev ji derve çin. Îdan eve çi ye manayê eve derencamê zulmekî ye eve derencamê xeletiyekî û stemekî ye ku beramber xelkê Sêmêlê û hemî hemayê Kurdistanê ameten em xelkek zulmlêkirî ne mixabin berpirsên me çi bû me nakin. Mixab taybet Sêmêlê yanî ez gelek mehela pê dihesim av nîne avê tu kêm in her sê roja carekê tît kareb hem hosa yanî hemî tişt hemî tişt mixabinî ve wan daxwazî dikin berpirsên me xizmetekî bû me bikin çikî me ew yê hilbijartîn vica em hez dikin ew jî xizmetekî bû me bikin bû me bikin. Bijîn belê bijîn texa genca wekî te îşaret pê dayî ku nûke li seranserî Kurdistanê taybetî devera Duhokê bijîn qesta derveyê welatî dikin bo hindê karek delîveka karekî bi dest kevê. Bijîn li qeza Sêmêlê çawa ye yanî delîvên karî çawa ne şûl çawa ye bi taybet ege em bijîn devera Sêmêlê devereka pîşesazî ye yanî delîvên karî bi dest genca dikevin yan ne? Bawer bike eger xwe delîvên karî bi dest genca bikevin jî yanî barabtir bo bo xelkî Tirk û Ereb e û taybet evan awara taban maa îhtîramatî bo van awara demê awara hatîne Kurdistanê şûlê gencên me gelek gelek kêm kir yanî nûke memelên kaşê em şên behs kin yanî mixabinî ve şûl yanî ratibê wesayê kêm kirî ku tu dê heşt yan 10 saeta tu dê şûl kî heyvê 300 hezara mixabine mixabine yanî hosa zerar li me tê te kirin û ji bilî vê çi zerara dîl me nayê te kirin. Mixabine mixabine yanî evan awara taban ma îhtîramatî bi wan em dê dane ser serê xwe û me hemiya danane ser serê xwe demî hemî hatîne vêrê û me qedrê wan girt. Belê ewan jî zerar li me kir. Mixabinî ve nûke ev e memelê kaşê ku mixabinî ve dê 10 saeta çî lê şûlkî tenê ratibê te 300 400 hezar in. Ê baş e ma dene kîrgê dene karebê dene avê û aile şeş heft nefer tê de min ekîd têra mirovî nake. Vica mirov mecbûr e bixwe bixwe li cihekî dî bigeritin, li cihê jiyarê bigeritin. Sêmêlê qezaka wekî bêjim navodeng e nisbet şehîda ve. Bes Sêmêlê ya bêxwedan e bi hemî nehya ve. Bo mîsal mesela vê gavê. Hindeka bivêt bon biçin bi xwe li cihekî bixwînin. Heta bi gavê pertûkxanek li Sêmêlê nîne. Yanî gela nahiya te ve Sêmêlê ya paş ve havêtiye. Ya êkê Sêmêl bê xudan e ji nahiyata mirovêt mezin ve resbiya ve. Ew mesela nav mirovêt li Sêmêlê bi nav û deng. Û ya duwê jî hikmet jî xemsar e gelek. Hîç rengekî kesê daxwazî nekiriye. Her mezinekê di Sêmêlê de hema bo bercewendiyê xwe şolê wî hemî dimeşin. Û meselen jî xemê ji hindê naxwin ku meselen subahê hindek bin qesta Sêmêlê bikin. Bo mîsal yanî mirov bêjit haşe welî lake mirov kelîma haşe bêjit hemî ji navçe te derê. Vê gavê hindek xerîb qesta Sêmêlê bikin. Ailek ya Silêmanî hatiye Sêmêlê. Û meselen hindek mihtacî dest avê bin. Ecêben ew xêzane dê kî veçin. Sêmêlê nîne hebe. Bijîn xizmetguzariyê pêtiviyê destpêkî li Sêmêlê ya bêbehreş e. Tekîd Sêmêl ya bêbehreş hemî pêşkeftina. Bo mîsal vê gavê Sêmêlê cihek nîne ku hindek biçin meselen Bêhnvedanekê lê bikin wekû parkek wekû parkeka çêkirî gelek kadîr e. Wa hel pişta Sêmêlê. Mesela vê gayekî vê pişta parkê lazim e teksiyê biçin. Ev jî xelet e. Jin rêke û cade yanî wekû bijin cade û rêkê yê qeza Sêmêlê astê pêtivî de ne yan ne? Xwedê Seyda gelek cihê tên Sêmêlê hema cade nemayne. Bo mîsal vê ga tu biçe Sêcê. Hema sêcê nemaya ji kar ketî. Yanî bes tirek tirşê hatin û çûnê bikin. Bi Xwedê çi bêjin wekî bêjin Sêmêl cihê mêrxasa ye. Sêmêl qedîm da ya bi nav û deng e. Ji ber koçeriyê wekî bêjin xelkê me em hemî koçer in vêrê yanî bernias e Sêmêl bi miletê koçer a bernias e. Û yekemîn serhildan teqrîben bi ji Sêmêlya dest pê kirî û gelek şehîd jî me yê dayîn. Û çi xizmet heta vê gavê me çi berçav nedît yanî. Ke şare xwe dibînin ev şare hêj şareê tu wextê behsiya dane. Hêj wekî dibêjin çi parkeka can çi tiştekî can bo ailekî bo wekî dibêjin Xelkekî nehatiye danan. Çi xest, xeste. Ez xweyê çoy me xestê destê min ê birî. Min gotiye babo derman kin plasterê bixnî. Yê dibişt me plaster nîne. Were ev sêmêlan teshiye day. Were te plaster sêmêlê ne bi destê te bê bidirît. Were te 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 muwazif nebin sêmêlê ez du saeta yê geriyayim doktor nebî îlacê destê min biket. Ve çi erda çênebiye û wekî dibêjin her dibêj mesela daxwaziya kî dibêjit qeyran e. Qeyran e, qeyran e, qeyran çi ca xilas nabit. Wekî dibêjin jî hikmet û zamîrê xwe îşala harîkariya hemî miletî biketin ne hema bo sêmêlê bi tenê em ne hema bo sêmêlê bi tenê taxivin. Em bo tevayê miletê Kurd ditaxivin. Yani Zax û Dihokê û Akrê û Amêdiyê wa menteqê me tabiqê mihafza Dihokê. Ev tişta xirit bû me wekî bijin çi pêdawîstî nade. Ev sat em mîsalekî bijin ev laebit me ne. Xwedê wekîlê min û te bitin heta vê gavê tiştek bo laebê sarif nekiriye. Ku harîkariya laebit me bête kirin, laebekê bikin, xelkek pê ve mijîl bit yani. Wekî dibêjin kaniya laeba ye, kaniya werzişvana ye. Çi bû me heta vê gavê nehate kirin. Ez xwe werzişvanekî dêrîn im. Ev e 20 û tiştek sal e ez werzişvan im û ez betal im. Heta vê gavê çi bû min nehatiye kirin. Ne hema xweş ne ji ratibekî û ne ji tiştekî jî. Xwe deem, piştevanî. Ez xwe piştevaniya xwe dikim. Wisa ev ne. Bijîn yanî karnameya kabînaniya hikûmeta herêmê de hatiye ku naçibî ciyawazî di navbera nahî û qeza û deverên ciya cida bête kirin. Yanî heta nû ke hîn dibînin ku hindek devera girîngî pê tête dan proje hene û hindek deverê dî wekî qeza Sêmêlê proje nebin û xizmetguzarî nebin. Helbet durist e. Her deverekê wekî dibêjin rihspiyê wa hikim bin. Ew devere ya baş e. Devera me çi me çi kes nîne. Çi resmî me nîne. Çi resmî resmî me jî hebin bu berjewendî xwe ne. Bes em neşin navê tu bêjin. Em neşin bişa filan şexsî. Bo berjewendiya xwe ho kiriye. Bes da hikmet tiştekî biditê da bêdeng bit. Meselen da miletê xwe mantaqa xwe bêdeng it. Ev e naçe bitiya berçav e hîn hemî dizanin. Xelk xir zanit. Vê gavê em ê bijin meselen Duhokê Duhokê pêşketîtir e ji Sêmêlê. Yanî taban Sêmêlê jî şehîdê dayîn, Sêmêlê jî xebata kirî, Sêmêlê jî Kurdê tê da, Sêmêlê jî mirovê tê da, em jî însan in. Meselen vê gavê dî çexêr manteqa Zaxo. Zaxo sekê hêj baştir e Sêmêlê. Yanî Sêmêl paşketîtirîn cih e vê gavê di Kurdistanê de. Çi bo nehatiye kirin? Ka bila bên tiştek bo me kiriye ya helweste. Heta vê gavê hikmeta Herêma Kurdistanê tiştek bo Sêmêlê nekiriye. Bila bên redame bikin. Bila bêne nav xelkekî. Bila bêne Sêmêlê baxivin. Bo çi bo întîxabata berî xira dê bêne Sêmêlê. Ha? Bo çi vê gavê tu nayê Sêmêlê. Sehke cokê dime. Sehke tu yê para diye muwazifêt hikmetê para belediya werdigirit ratibê xwe werdigirit sehke gilêşî coka da sehke şari'a sehke çi paqijî nîne çi îhtîmam nîne ev e ji berpirsêt me yê divêrê ne. Zanî xir bes bo berjewendiyê xwe ye. Panzîna Monîka Îfol bit, Sara Gilêyî bit. Bila miletî wê vetir biçit. Seyda Xwedê pêtî maaşa Xwedê Seyda Seyda Xwedê ev ev sê sala sala maaşa xwe çêkirî hêşta nehatiye Seyda Xwedê. Maaşê te çi bû? Yani Seyda riayê ez feqîr im bavê min nemaye dayika min nemaye Seyda Xwedê walla. Te berî hingê maaş werdigirt yan te berî hingê da te pişt hingê hate birîn çawa ye? Seyda Xwedê hate birîn min dest pê min dest pê çêkir Seyda Xwedê hate birîn walla. Çend bû maaşê te berî hingê çend bû heywana çend da te? Xwedê 150 zar dana min Seyda. Walla. Çi dahatê dînîn in? Xwedê ma ez çi bêjim xelkê Sêmêlê xelkê Sêmêlê babo harîkariya min nakin. Seyda Xwedê. Jin çi kara tu nakê te çi dahatê dînîn in ku parek bo te heyvan nebêt an roja nebê? Xwedê min me çi hejî hejî karê nîn walla. Xwedê ma çi kim eçî êtîm sêyî me Çi daxwazî te heye? Seyda Xwedê Seyda xelkê Sêmêlê bila bila çav Xwedê ne min. Walla Seyda Xwedê. Çi daxwazî te ji hikmetê heye? Xwedê hikmetê bila bila maaşê bûm çêkin Seyda çêkin. Weraqê min raya hene bila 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 weraqê min Seyda me çêkin. Xwedê. Çi dibêjin te? Bijne min ez bida çêkim. Ez bijne bida bida me meşînim Seyda Seyda Xwedê. Seyda diraw min dikin weraqê min wezareta Erbilê hene wezareta Erbilê heşa işte fualê min verêne kesek harîkarî min nake Seyda. Wallah. والله بازار زعيفة شغل قالك زعيفة يعني قالك زعيفة يعني وبازار جي يعني زعيف قالك Eger eger çi yanî bo çi şûl zeîf e ev ji kengî were şûl vî rengî ye? والله أوا كورونا دركتي شنجي ورا شو سول حمي سكنية يعني عام نبدا شو خزرواتي تشتاو يعني شو العام سكنية بو حمي تشتي Yanî eger ku ratib nîne yan çi yanî eger çi ku yanî pare nayê te tisikê de eger آنينا أوا صار قارنينا يعني داخلي سكي ده آه. ويري يعني بري دچون دوكي يعني تاكسي بي بازار 5000 وقت بسي هزارات بيت شكو شونينا زعيفه يعني واصلات يعني وقال لك سوق يعني سوق يعني بازار نينا سوق فالا يعني افدم ويري قلت دنيا هو صابيت نوكا كسنينا سوق فالا خر وصل Li qeza Sêmêlê rewşa xelkî çawa ye yanî astê xel astê meîşet astê meîşeta xelkî çawa ye? الحمد لله باشا يعني لا تبجي أوا باشا قنجة نخرابة تشتكي باشا وقنجة نخرابة Daxwaziyet xelkî çi ne xelkê Sêmêlê daxwaziyet wa çi ne ji hikûmetê meselen dana ratiba ji bilî dana ratibî ji yanî çi daxwaziyê dî hene ku wekû xizmetguzarî wekû xedematê destpêkê çi hene daxwaziyet wa çi ne? والله شو نينا راسي شو يعني زعيفة قالك ويعني قالك أنا موظف ورينشتينا راوسينا مالفا يعني بقى برايم خريجة ومالفا رينشتيا بس صالة وظيفة نينا جبرويك. Bo bo dengdana jî were sîkê çêxana îcarê dikin bab û çayê bide xelkî û niza avê bide xelkî û eve em yê me ne û em yê wan e û niza çi Xwedê xir direwe. Her wesa bîrê di nav têt lê heyîn û misfê di nav têt lê heyîn lê mixabinî ve eve bi destê çend berpirseka yê hatîne dagîrkirin wekî dibêjin. Çê hatî vêrê di daholo zirnayê xwe te wextê hilbijartina de gel gava derket ne ew sîk ne ew bazar. Bijîn rewşa xelkê Semêlê bi giştî çawa ye, rewşa karê nû ke tu li vêrê kar dikê, rewşa karî çawa ye, şûl heye şûl nîne çawa ye? Xwedê rewşa bajarê Semêlê rastî gelek aloz e. Xwedê yanî heta axir hed şûl nîne. Xwedê cihêlê betal û etal e. Xwedê yanî sêr ê cihêlê me yanî bêjin êşê derûniyê digirt. Fî sebîlillah ne şol e ne pare ye. Pare dikevte destî jê nizanî kî ve çi çi cihê geştyarî Sêmêlê nîne. Wekî tu dibînî ama deşteka edl e ne cihê geştyarî lê ye ne tiştekê wê lê ye. Û bo dengdana jî bo hemî tişta jî ya êkê ye. Heta bigavê Ne kesekê xwe li Sêmêlê kiriye xuda, ne heta bigavê kesê navê Sêmêlê înan bernamekê de, televîzyonekê de, mesûlekê behs nekiriye. Yanî bi heyf û mixabin welata vî radeyî ev e bi serê xelkê Sêmêlê bêt. Û Sêmêl ne bes Kurd e. Erebê tê de, Êzdiyê tê de, Falleyê tê de, yanî eşkan waîd beşerî bi xwedê heta yabaniya di Sêmêlê de. Yanî heta vî radeyî yanî sê bi xwedê gelek car vê re çin û tên xelkê biyanî hesab dikene kirî şama sakê. Sake ne çi bo Sêmêlê tê de kirin, ne xedamatê me çi ne, ne kareba me çi ye, ne Ne ava me xwedê her di sê roja carekê ava tê. Ew ava tê jî teq nat gel tê. Yani em çi dest me da nîne. Xwedê em em jî bijîn me viya xwedê. Bijîn bo çi desthelata deverê yanî bo çi çavdan bo an neşit xizmetguzariyê pêtivî bo xelkî dabîn ket yan delîvên karî peyda ket yan yanî nînerê xelkê Sêmêlê ev ê dibijîn li perlemanî bin yan jî li encûmenê parêzgehê bin bo çi heta nû ke yanî berevanîş mafê xelkê Sêmêlê nekiriye. Xwedê ez şên sîm bixwim. Ev e dengdanê hêşta perlemanektarek nehatiye Sêmêlê û naên jî. Xwedê bigavê bê nevêrê. Eger bên jî deh pazdekê bidîve. Ew deh 15 jî nanê kes xwe nêzîk kir. Nanê kes gel baxivin. Wallah. Bi û bo dengdana jî were sîkê çeyxana îcarê dikin bab û çayê bide xelkî û niza avê bide xelkî û ev e em yê me ne û em yê wan e û niza çi Xwedê xir direwe. Xwedê eger perlemantarekê bo yekê tiştekê bikit Xwedê birawî an babî ye. Xwedê zêdetir bo kesê dî çi nakit. Xwedê ez tihara te barî ser vê kursîkê rûniştî me em yomiyet xwe naderêxin. Xwedê wekîl e. Yani heta axir het rewşa aloz e. Xwedê bigavê bo min xwe mir min pê çê basin ma me vî. Eve du hevalêt min Xwedê du hevala bes du şeva de du hevalım çûn Ewropa. Qeçexiyê çûn. Xwedê wekîl e bigavê bo min hin nexweş e ez li bîr ew li. Ez hez kim biçim bes ma rewş naxweş. Jin yanî wek te gotî xelkê Sêmilê bi taybetî genç delîvên karî nînin. Ji ber hindê çine Ewropa ya dîtir jî yanî eger bo nimûne rêk hebin yan kesekî yanî rê bi genca bihête dan dê hemî çine ji derve. Walla biga bê rêk hebête verdan û vebit. Xwedê ema bila borî boa bit, Xwedê bila kare boa bit. Hemî tişta bila boa gumrik boa bit. Ma em ê çi lêkin em Xwedê ez hez kim gumrika Kurdistanê destê Iraqê da bit. Min nebe destê Kurda de bit. Xwedê ez hez kim ratibê pêşmergeyê destê Iraqê de bit. Xwedê ez hez kim ratibê muvazifa û yê karmenda û yê her layenekî û her tiştekî destê hikmeta Iraqê de bit. Ez gel hez kim wekî ez şebabek reya min ev ez bo min gela baştir e. Welew ez net hikmetê da me. Bes yanî eger di destê wan de bit em dê pitir xweşî xwe bin. Yani heta vî radey ez ev heyvan nehe dehe me sê ratib babê min birayê min sê ratib wergirtîn. Ma ne cerîme ye. Dibû heta kengî di vî halî de bin. Baş e qeyrana darayî heta DAIŞ xilas bî ev korona ma korona dê qeyranê vebin. Got qeyran got koronayê qe ratibî girt. Yani ratibî girîntî kirîn bo 14 roja. Vêca heta ratib gete me heta ratibî dî bêto. Wala mixabin. Eger tu bî şebab xwedê ez bigavî sêr ê şebabê Sêmîrê pitir yê di qesta welatê ji derve dikin û em hez kim xwedê bigavê rêk bête vekirin xwedê bila parê me gumirkê parê me naftê û xwedê parê me hemî bila bo mala wî bit ew ê jê dixwit û bila bo wa bit ew ê mistefîd ne bo me bit. Em bes ji vî ji vî welatî bar kin û biçin bila ve xir bo wa bit ev e xir direwe. Xwedê wekîl e ev malê dinyayê xir bo wa bit çi mesûl bit ez navê Han di axê têr bin. Ava dê xir direwe. Malê dinyayê her yê dinyayê. Ew ji dê mirin em ji dê mirin. Ji ava ava ew dibêjin, ava ew dikin bila boa bin. Eger em neşîne bi destê xwe em dê şîne bi aqlê xwe. Mica ma bila hemî tişt boa bin. Mamosta me ev rikê hatine qeza Sêmêlê da ku bizanîn kanê gile û gazindê xelkê devera Sêmêlê çi ne, pêtêvî bi çi heye, tanoke çi bo nehatiye kirin, yanî rewşa Sêmêlê û xelkê bi giştî çawa ye? Xwedê wekî dibîn za ji kêrê dest pê bikin. Çikî tanoke hikûmeta herêmê wek gundeke teamilê li gel Sêmêlê tê te kirinê, yanî bi hîç rengekî wek qezake teamil gel nayê te kirinê. Û bo zanî jî stratejîtirîn qeza li ser asta Herêma Kurdistanê qeza Sêmêlê ye dikevte ser şari'ê Dêwelî û her wesa bîrê di nav têt lê heyîn û misfiyê di nav têt lê heyîn lê bi mixabinî ve ev bi destê çend berpirsekayê hatîne dagîrkirin wekî dibêjin çinkî xwe bo karê kirêkariyê bi til van hiqolê di nav tê yan li van kargeha yan van kompaniya her xelkê devera Sêmêlê tê de kar nakin. Û her wesa eger em temaşe bikin Ez nizanim yanî dibêjin ji ber parêzgeha Duhokê Sêmêl web serî hatî. Çi bo Duhokê nehate kirinê heta bo Sêmêlê bête kirinê. Her wesa wekî dibêjin çendîn kompaniyê biyanî li qeza Sêmêlê kar dikin û ne xelkê wê tê de kar nakin. Tenê ew wan xelka bi xwe tînin ew ê ewan e divên lê şol bikin û xelkê wan hîç îstîfadeyekê ji van kompaniyan nabînin. Lê mixabinî ve em dê tiştek dî giringtir bêjin ku ev e çendîn sal e ev e çada Sêmêlê wekî dibêjin rêka mirinê ye ew heta nûke çendîn we'd û wu'ûdê bi xelkê Sêmêlê hatine danê ew çade bihête diristkirin yan overpasek bi wan bête çêkirin nayête diristkirinê ev e di vê de diyar dibit ku ruha xelkê Sêmêlê bo wan e giring nîne eger bo xelkê yanî bo hikûmetê ev Ruhê xelkê Sêmêlê giring ba ne ku ji mêj ev overpase li qeza Sêmêlê hatibî diristkirin. Her wesa heke tu berê xwe bidiyê ji xwe alê perwerdeyî jê ve Sêmêlê gelek piştguh havêtiye. Yanî wekî dibêjin hema hikûmetê temametin pişta xwe ya daye xelkê Sêmêlê. Tenê wî demî xewara xelkê Sêmêlê tên demê dengdanê bid û her bo zanîn jik eve xola çû digel vê xolê nêzîkî 11 parlamenter li qeza Sêmêlê derketîn. Ewil destpêkê dê gaznîdê ji wan parlamentara kim ê di hikûmeta herêmê de bin û ê di hikûmeta Iraqê de bin ku ev 11 parlamentarê di qeza Sêmêlê derketîn hîç rengekê û hîç karek ji bo xelkê qeza Sêmêlê nekiriye. Tenê bo berjewendiya xwe ya take kesî û çi bitin bo malbata xwe kiribin ne zêdetir. Mamosta bijîn qeza Sêmêlê yanî devereka pîşesazî ye bît gelek wek ku te gotî bîrên naftê lê heyîn yan gelek tiştê lê heyîn. Bo çi het yanî gencê Sêmêlê bê kar e yan li delîveka karî digeriyê tu bît gelek cira qesta derveyê welatê biket yanî bo çi delîvê di karî nînin bo genca? Xwedê mane ev hatî qorixkirin destê çend berpirseka de. Ew berpirse jî dê teamila xwe li gel wan berpirsa kin ew ê di ser wan de ke ennehu wekî dibêjin bazirganiyeka meslehî li gel xelkê Sêmêlê dê te kirinê. Ew berpirse dê bi keyf û dilê xwe wan kirê kara deynin ser yan xelkê Sêmêlê warke ev Ez min pê ageh hey heta nêzîkî 26 genca ji xelkê Sêmêrê bes di vê heyvê de yê berev xaricî Kurdistan çûn ber derveyê welatî çû. Ev ji hemî bê nebîna kariye û bere xwe bide temaşe bike ji zorbeya wan xwedan bawernamê bilind in lê bi mixabinî ve noke zorbe wan et malê xwe de rûniştîne. Mamosta giştî yenê ji bilî ku ew me gotî delê vê di karê nînin yan qeza Sêmêlê hatiye piştguhxistin. Yenê qeza Sêmêlê yan bajêrê Sêmêlê pêtêvî bi çi heye? Pêtêvî bi rêka û cada ye yan jî avayê na durist e yan yan çi tiştê dî we ku bijîn proje bo qeza Sêmêlê girîng e? Xwedê wê parêzgeha Duhokê xwe bi xwe ava wê ya li ser qeza Sêmêlê wekî dibêjin dikevte rexê Xerabdîmî ava parêzgeha Duhokê ya senterê parêzgeha Duhokê ji Xerabdîmî bi wan e çit lê bi mixabinî ve qeza Sêmêlê xwe bi xwe bê av e û çade lê nînin yanî heke tu berê xwe bidiyê sîkek bê serobera di Sêmêlê de hey xizmetgozarî temameten hikûmetê piştguh havêtî bi şêwê eger temaşe bikî bi kertê çandinê jekî ya êke ser astê Herêma Kurdistanê wextê dibînî deşta Silêvane ku mezintirîn deşt e bo berhemînana genimî û berhembûmê kiştokalî tanoke saylo lê nîne. Ez pê şahid im çendîn kitab ji min ê dîtinê di hikûmeta Herêma Kurdistanê hatine firêkirin heta vê deqê jî çi saylo lê nehatine çêkirin ez nizam yanî hikûmetê min rû bişt înateke gel xelkê Sêmêlê û nahiya Batêlê û Feydiyê hey. Nizam yanî hikûmet bo çi heta vê deqê Wekî dibêjin mirov bêt îna heşk û înatek li gel xelkê Sêmêlê heye hema temameten xizmetgozarî Sêmêlê bi yek carî pişt havêt piştguh havêtiye. Bira bijîn qeza Sêmêlê, taybetî qeza Sêmêlê we çi gazinde çi gazinde hene? Qeza Sêmêlê pêtêvî çi heta noke çi bû qeza Sêmêlê nehatiye kirin? Xwedê. Qeza Sêmêla ma dibêjin me te bê Xwedan e. Hindiyê dibêje te ez ê xwe lê kime Xwedan we nîne. Çi axiftinê di rast bo hindê nîne. Xwedê ne ji layê jîngehê ve, ne ji layê xizmetgozariyê ve, şar e. Hema hemî tişt. Xwe heta kare bijî. Yanî kare bijî wekî wekî dibêjim wekî sirkêtî ya lê hatiye ya giştî. 20 deqa çit saeta xwe digiret heta bê te ve. Bijî heta tê. Û kar kareba mualdêt ehlî ji rastî mirov baxivit. Em pêrê tan gelek giran in. Yanî qeza Silêmaniyê çine çine 2000 e ferq e ji geliya parêzgeha Duhokê. Ya Erbîlê çine çine her kêmtir e. Yani daimen qeza Sêmîl an parêzgeha Duhokê am yani bihayê wê pitetir e ji gel parêzgehê dîtir. Her yê herêmê ne êk wezaret e bes bihayê wan ferq e pitir e. Boşlayê karebê ve û layê xizmetguzariyê ve qeza Sêmêlê ez çi tiştê wisa pêş çav nabînim. Bi bo çi yanî meselen desthilata vê deverê yanî bo çi heta nûke xizmetguzariyê pêtiviyê serekî bû hevwelatiya dabîn nekîn yanî nînerê nînerê qeza Sêmêlê nînerê xelkê Sêmêlê çil perlemanî bin çil encûmenê parêzgehê bin çil her cihekî bin bo çi daxwaza mafê xelkê xwe nakin? Xwedê me îhtiramatî bo hemî kesî ye. Çiyê hatî vêrê di daholo zirnayê qutet wextê helbijartina de gel gava derket ne ew sîk ne ew bazar. Pişta xwe dine xelkê hema rastî ye. Ne bes yê Sêmêlê. Xwedê li Zaxo her wesa. Xwedê Dihokê her wesa. Xwedê li Amêdiyê wesa. Xwedê Sêmêlê bi xwe jî her wesa û li Akirê û Şêxan jî. Gel gava dibêjit em ê bo hem mî tişta ke. Hem mî tişta hem bêl nebixwe me ve bes hîn dengê xwe bidine me. Dê dengî dinê piştî derketî ne ew sîk ne ew bazar. Çi rastî ji bo hindê nîne. Yanî ne li gel xelkê ne. Bes bo berîka xwe ne. Ev ê teyê çûne êrê bes bo berîka xwe. Berîka wan têr bit, zikê wan têr bit, berîka wan tijî bit, haşiyê feqîr nîne. Xwedê bes feqîr li ber pêya çit. Hema yek ji wan a ez. Xwedê a sibayê rêk vebit. Wekî dibêjin bes madî xweş bit, Xwedê êk deqe ez namî me li bêrê. Êk deqe jî ez namî me li bêrê. Kurdistan li wî pîroz bit noke me rastî dibêjime te. Li wî pîroz bit yê zengîn. Ana evê desthilat e dest de. Vigay perlemanterî disekiye çi nebî? Fol bî. Başı ma ve çawa hat? Ratibê pêşmergeyê 500 hezar e. Pêşmergeyê sengera de şehîden, şehîdê dayn, ratiban herêkê xwe. Perlemanî ka du ez bo ecarekê ji perlemanî dirîn nexwar. Heyvê 6 milyonin, 8 milyonin. Wallah Xwedê wisa qebîl naket. Çi qanîna wisa nîne. Hema rastî. Belê bijîn rewşa genca bi taybetî gencê tisê milê rewşa we çi az daye tu wek gencek yanî te tu hatiye damezrandin yan te xwendina xwe temam kiriye yan ne delîva karî çawa ye li qeza Sêmêlê? Xwedê êk ji wan ez ê bêjime te. Li sala 2015 16 li hikûmeta kabîna Nêçîrvan Barzanî serokê perwerdeyê ya ji min ve piştîwan Sadiq bî. Got bî çi me edel bêt em ê wergirin. Ji ber gence hele sezda qesta ji derveyî welatî nakin. Fetra 2014 û 15 16 gelek genç rastî çûn. Muedelê min koyê giştiyê nimrêt min 67 û nîv e. Xwedê min kuliyek nehêla. Li Duhokê, li Zaxo navên bo nîv derecê nehate wergirtin. Ev e çar sal e. Seyda Alan vegayê Serok Wezîrê Herême uca hîviyayî be. Ew yev sala tiştek kir mala yava. Tiştek nekir ji xwedê panvere midnî wisa wisa. Vegayê seke genca jî xwedê genç nemane. Ama rastî. Xwedê her genç bere xwe dine welatê biyanî. Tu zanî ev eger çi? Ev eger eger genç ma bê xwedan bê şol dê wisa be. Vegayê seke kargehê kuaşê xwedê tu sed amila Tu yê herêmê nabînî, yê parêzgeha Duhokê. Hemî Sînî Filîpînî ne. Xwedê ev kar fora her wasa. Baş e genca deyne wêrê. Heke te gencê xwe deyna te wêrê de te çi xeme biyê Hindî, Bengladeşî heye Sînî tu bînî wêrê. Çavê xwe bidine gencê xwe, çikî yê biyanî bû te nabite mal. Êk ji wan ez ê birayê xwe bêjim. Xwedê birayê min Hindî ev e biniya kuliye kuliye ji ka xilas kirî li qismê muhasibê. Teyînî ne. Teyînî ne ma rastî. Şolî ji diger şol ji me tu zanî ça aborî abora herêmê ya sifir bî. Her yek ji rexê xwe ve lê did. Hema dibêjim heta sibay derfet çêbit xwedê ji lê çin. Hema rastî. Şîna wekî dibêjin gencêt me, babêt wan e, bapîrêt wan e xwe sera vê axê da kuştin, yê Sîniyê li vêrê teyîn kirî. Yê Sînî çawa ji vê gotinê heye? An yê Bengladeşê ama rastî. Xwedê vêga ez seket nav memelêt kuaşê ji de. Xwe bi kamîra xwe re wêrê. Heke te sed amilêt parêzgeha Duhokê dîtin destê min bira. Hemî Sînî ne, Tirkî ne, Filîpînî ne, Bengladişî ne, eve hemî ji van aytîne tîn. Baş e ma an Kurdistan rizgar kir an an babê van genca rizgar kire. Hema eve waqiî daxive. Bijîn rewşa xelkê Sêmêlê çaz daye. Taybetî nûke ev barodoxê nûke Kurdistan tê de derbas dibît. Taybetî qeza Sêmêlê. Qeza Sêmêlê pêtivî bi çi ye? Yanî an çi bûne hatiye kirin heta nûke? Xwedê gelek şolê tayîn bêt bo bikin. Nisbet zaroka rawza bo çêkin û medresa nûjen kin, medreseyê tayîn bes nûjen kin. Sêmêlê misîrî kir, ka çend tabiê Sêmêlê ne. Şariye, Xankiye, Batêliye, hemî erda hindî tabiê Sêmêlê bila lav çavê xwe bidinê. Wekî ev qezayê dî ne hema qeza Zaxo zengîn e bo Zaxo bikin ser hudûd e. Bila bo Sêmêlê jî bikin. E û wekî dî jî hema hindî ma welatiya çi dibêt? Ji hikmetê dibêt tenayî tenayiya em tê de elhemdulillah û şukur. Bes genc gelek betal in bila bi wana şerîka manê ava dikin û îmara wan li Duhokê înşellah Xelkî bi dine şolî baş e neş devera dewletê dî bînin. Ke gencê Sêmelê yanî yê bi kar e yan jî delîvê di karê nînin ku xelkê Sêmelê gencê di wana kar bike? Xwedê hindek bê kar in hindek jî bi kar in. Manê tu bi xwe jî dizanî muwezif ratib nîne vê gavkê. Mesela hey hey bi nîva carekê ratibî dine her du heyva bes eve ne li bêrê bi tinê welat. Dinya xirê welat. Zanî vê şaneya bala ve bî li alemê. Yanî ne bes hema Kurdistan tê de bar û dux. Gelek dewletê dî. Bes vê pêtivîye jî hewlatî jî harîkariya hikûmetê bikin. Ha. Weko çavdan yanî qeza Sêmêlê hatiye çav yanî ya bi xudan e yan jî hatiye piştguhxistin? Xwedê Sêmêlê ya bi xudan e ne ku bê xudan e. Bes çi ye tu bi xwe zanî. Nefit ne hind giran e çi da Masrafî Sêmêlê bikin an Duhok yan ew dî. Jin yanê kêmasiyê xelkê Sêmêlê çi ne? Yanî xelkê Sêmêlê pêtivî bi çi heye? Weko xizmetguzarî, weko yanî rêgaban, weko av, weko her tiştek. Yanî xelkê Sêmêlê pêtivî bi çi heye? Pêtivî hemî tiştî ye. Teban hindî mirov kit bo her erdekî hêj pêwistî ye yanî hêj kêmasiyê heye. Wekî çi pêtiviyê xelkê Sêmêlê çi ne? Wekî hinde manê min gote te medresa nûjen kirin rawza nîne li Misîrîkê rawza çêkin sê çareka hema ev e ma xelkî çi dibêt bes bê telîm û hema hinde wekî dijî şare'a lav çêkin hinde fer'ê teyên Misîrîkê hema bes şare çênekirîne hema çênekirîne fer'e kamil navê tapoyê hatiye tapokirinê ne şare'ek bo çêkiriye ne ew diyek me me jî dibê şare'a çêkin û Parka bideynin û. Jiyara xelkî çawa yanî jiyara xelkî çawa ye? Bijîn şûl heye şûl nîne yan ne yanî meîşetê xelkî çi az de ye? Xwedê hindek şol dikin hindek şol nakin. Diyê şol bikit hema li kî bi dê şol kin. Ez xwe yek şiwana beqal im. Ser şareyê tişta difiroşim. Hindekî teyn dibin şol nîne. Ê teb'en ke ew şol nakin. Heke şol bikin dê şol hebin. Bes pare tê de tsîkê de şûl heye hereke heye li heye. Yê hey bes kêm e ne wekî berê. Teb'en ne wekî 2012, 13, 11 ne wekî berîngê. Çi bête kirin yanî meselen ser hikmetê çi pê dibiye bi taybetî di nûke de yanî dana ratibiye çi tişt e yanî hikmet çi bike di vî wextî de? Hema hikmet hindî hewlatiya bidite karînan çêtir e ji dewleta bînit. Hema her xelkê bînim ne şerîkê tirkî bo min bînit, yê libnanî bînit, yê masrî bînit. Ma xwe ne em ê her pêtiviya alemê bin. Naçê bin. Bit her xelkê bêrê bi xwe bit. Şol bikit. Her yê Kurdistanê bit. Çi yê Silêmaniyê bit, çi yê Erbîlê bit, çi yê Zaxo bit, çi yê Duhokê bit, çi yê Sêmêlê bit. Hema her li Iraqê şol bikit, li kîrê bit dirust e. Bes çênabit yê Emerîkî bit, yan yê Libnanî bit, çênabit. Her xelkê bêrê bit kar bêxin. Da xelkek ji hikûmetê razî bit, da ev xelkê henê jî mijîl bit, bi şolî be, bi evdiyê be. Naçibit hemî biçine xaric, xaric, xaric. Ema eva alem ço xaric dê bo kê mînit bêrê? Dê bi bêrê şîna Kurdistan dê dîsa bite Erebistanan dê bite dê bite Sudanistan naçi bit an Bangladiştan.